السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu, ngaridjo handisa idarasa pvasa, au kana rika handza rilauze mbapvi riwone eka i connexion rirumie abonnement au rirumie e wifi. Kuba rutsambe alhamdulillah, ukapvo udunge mayahudi, ukapvo, astaghfirullah. Yo danger, mndru kadwa zamba ndrongo hama ndizo, na pvo ngapvo wandru wakosubuti wazamba, wakohamba ndrongo za batala hama ndizo. Hayizo, Mnyezi Mungu hadjibu le suala ilo, hamba, وما مسنا من لغوب. وما مسنا من لغوب. Ndjalemewa, mndru atsinike ukari samedi Mngu avumwa, ba Mngu eka ndo lemewa, Mngu kadjalemewa hata djoko vumwa. أستغفر الله العظيم، سبحان الله عما يقولون، سبحان الله عما يقولون. Baanda pvo ngaridjao namna Mnyezi Mungu yakahumba mbaba hatru Adam. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambio ka, ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون. Mnyezi Mungu hamba ukana, harimwa ye Qur'an, ولقد خلقنا الإنسان, hakika riumbu mwanadamu, من صلصال, ulawana na kafu, من حمإ مسنون, le kafu lila lende hata landiso nuka. Mnyezi Mungu harenge le kafu, haumbu mwanadamu, eho mhono hahahe. Mnyezi Mungu nde yahamba. Ye mhono wahe wodje, Allahu aalam. Kartsuze djuwa, ngartsunga bezo apvo. Mnyezi Mungu nde yahamba, لم خلقت بيدي. Mngu hamba haumbu mwanadamu ho mhono wahahe yeye Mngu. Ye mhono wahe wodje, kartsudjuwa. ليس كمثله شيء. Katsina mba mfano wamba hindru, هو السميع البصير. Hayizo Mnyezi Mungu hamba haumbu Adamu ho mhono wahahe, ili yatukuze mwanadamu. Mnyezi Mungu hakandza atukuze mwanadamu. Mnyezi Mungu hakandza atukuze shiumbe, kadjambia daika yamfanye. Mnyezi Mungu kadjambia malaika ukana mwafanye ndjao, sha Mnyezi Mungu waye hamba haumbu mwanadamu ho mhono wahahe yeye. Allahu Akbar. Angalia namna Mnyezi Mungu haritukuza. Hadjo ambie daika enda fanye ndrongo fulani, namfanye ndjao, namfanye ndjao. Sha Mungu hamba waye nde yakahumba mwanadamu. Allahu Akbar. Basi le kafu lila Mnyezi Mungu من حمإ مسنون. Le kafu lila lende hata liwolo. Le kafu lila lidonuka, libihanyiwa na madji. Lela kafu, libihanyiwa na madji. Libihanyiwa no upepvo. Lende hata lidowola, lidonuka. Mnyezi Mungu ngurambio harimwa ye Qur'an, من حمإ مسنون, kafu laka udonuka. Au kali libihanyiwa na madji likana godja. Anambia ama godja, ama ntatabwa. Halafu lila kafu landiso zingarana. Hama mndru ufanyo kusukuma. Hama mndru ufanyo shapati, mndru ufanyo mardufu. Kause eka ngofanyo mardufu, udjua mardufu, mardufu, mardufu. Ya shimoro nisamba mardufu. Eka mndru akofanya mardufu, mardufu. Eka mndru akofanya kusukuma, nda ila shapati ila. Basi ngono engano, eka usa uhibihanya hata ndiso zingaro mhono. Eka usa utale samli, utale dzia, utaye, eka utale samli, hutia ne nazi, usa ndiso bihanya hata ndiso vuri hadja, ngodo ivura dja. Basi yo hambwa من طين لازب. Mnyezi Mungu ngurambio harimwa ye Qur'an ukana, إنا خلقناهم من طين لازب. Reumbu o wanadamu wao ha kafu la dokole, لازب, mbendo ya dokole, ika hama ngano. إنا خلقناهم من طين لازب. Riwaumbu ha kafu lenda hata la dokole hama ngano. Lido zingarana dja, mrado zingarana dja. Lila kafu lido zingarana, le zingarana dja. Hayizo Mnyezi Mungu hadja ila le kafu lila libaki pvala hata lido zingarana. Mnyezi Mungu hantsi le kafu lila pvala, e namna lilio pvala, halipanga ye formu yahayo, uka mndru ngono formu ya shiumbe, sha mndru katsudjua shila hindrini. Mndru katsudjua la mwanadamu, ila daika, mndru katsudjua shila hindrini. Ye malaika ngwaonao ye formu yahe mndru yalazwa pvontsi. Ne formu ika yande, hauka mbaba hatru Adamu haka mle swafi. Mbaba hatru Adamu haka mle, mbaba hatru Adamu. Ye formu yahahe, tsi hama nda sisi, rilo watiti watiti. Sha mbaba hatru Adamu haka mle. Ye formu, Mnyezi Mungu hafanye formu ya Adamu, hayihantsi pvontsi pvala, le kafu lila libihanyiwa, ne madji yala. Lifanyiwe formu lihantswa pvontsi pvala, yende hata iwolo ngedungo nuka. Baanda apvo Adamu habaki pvontsi pvala maha na maha. Yo ndo mbinguni. Mnyezi Mungu hakaumba Adamu ho mbinguni ho. Mnyezi Mungu hakaumba Adamu ho mbinguni ho. Ngapvo wambao hakaumba Adamu mbepvoni, ngapvo hakaumba Adamu ho mbinguni, Mungu nde udjuo, wanazuoni wakhtalifiana. Ngapvo wambao ka Adamu haumbwa ho mbepvoni, ngapvo wambao ka haumbwa ho mbinguni, nge haka utulwa mbepvoni. Ngapvo wambao ka haumbwa ho mbinguni, nge haka utulwa mbepvoni, ngapvo wambao kana haumbwa mbepvoni direct, Mnyezi Mungu nde udjuo, ntsu shinda nadjua le suala lilo. Baanda apvo, wola Adamu, hahantsiwa pvala, wapviri des années, ngapvo wanazuoni wambao kana 40 ans. Ngapvo wanazioni na maswahaba amba hafanya 40 ans, maha 40, ndele kafu lila no udongo ula ngilo pvala, ngalitsungo nunka lihimiswa pvala, basi litsolazwa pvala. Ngapvo wamba ukana plus ya 40 ans. Ngapvo wamba ukana Allahu aalam, Mngu nde udjuwe maha yi. Halafu e maha yo pia, e malaika haina mndru anikwe hazi yahe, ngwenda uneze hazi zahawo. Sha we pvira pvala ngwaonawo mba hindru yaumbwa ilo pvala kwatsudjuwa shile ndrini. Ngwaonao mba hindru yaumbwa pvala basi, kwatsudjuwa shile ndrini, kwatsudjuwa hindri. Malaika ngwenda uneze hazi zahawo, haina mndru anikwe hazi yahe. Wala wendesao e mayingu wanikiwa, ngono والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات. Ayo, wala والذاريات ذروا، wala والذاريات ذروا، فالموريات. Nde malaika wala والمرسلات عرفا، فالعاصفات. Ye malaika haina mndru hanikiwa e hazi yahe. Ngapvo wendesao e mayingu. Wala malaika wadungo sindihe mayingu, udungo she miguguma, du, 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 miguguma ila. Wala nde malaika wasindihao e mayingu, ile mvua ende hanye. Ngapvo malaika wanikiwe milima, ngapvo malaika walo harimwa shipvandre sha ntsi, wadzubisiwa malaika harimwa shipvandre sha ntsi, ngapvo walo wende wazunguliao, haina daika hanikwe hazi yahe. E daika Djibrilu, ngwaona ze hazi zahawo wanikiwa, yadorongoze malaika, yadowambia djao, haina mndru ngena hazi yahe. Wola shetwani Iblisa. Woyi mna haramu wa Iblisa, shetwani Iblisa. Ye malaika kwadjaka udjuwa uka pvanu linu djini. E malaika kwadjaka udjuwa uka pvanu linu djini. Wafikiri wola daika hama ndawo. Hauka haka uyenshi ye nawo, hakana utukufu, haka udobalia groupe ya malaika. Shetwani Iblis, pvanu yaka mndru mtukufu ndo nondo. Pvanu Iblis hakana sheo swafi, haka mtukufu swafi shetwani. Hande daraja, haka oharimwa ze liste za mwando zahe malaika wa mwando swafi. Eke malaika watukufu, ngwawaziwao, un, deux, trois, basi hadoka pvo harimwa e liste ya mwando, shetwani. Oyi Iblisa, kadjado parwa Iblisa wakati uwo, kadjaka potea, kadjaka angamia, haka udunga ze amri za Mngu, haka ene malaika, haka uzungula ene malaika, waka hendo mahala pia, haizo kadjaka yalaaniwa, kadjaka shetwani. Wakati uwo hado parwa Azazailu. Haka ene malaika hado parwa Azazailu. Yaani ngapvo woyi Djibrailu, wala Djibril, Djibrail, ngapvo woyi Mikailu, woyi Mikail, ngapvo woyi Israfilu, ngapvo Israfil, ngapvo woyi, yaani wadambwa Azazail. Azazail, wo shetwani Iblisa. Iblisa haka harimwa ze liste za mwando swafi. Zahe malaika, yaani, nda wala waka pvwadzima ne malaika. Pvanu shetwani haka handziwa swafi. E malaika wafikiri la daika hama ndawo. Hata basi ze amri, enda hata do rumwa. Halafu kwatsudjuwa ka la djini. Kwatsudjuwa ka woyi shetwani wala haumbwa ha mndro. Kwatsudjuwa ka la djini. Malaika wafikiri ka pvala wola haumbwa hama ndawo, wola haumbwa ha nuru hama ndawo, sha kwa ngwadjoka udja wadjuwe après. Sha pvo walonda we naye, wola shetwani, hakana puissance pva. Yehe uhama nde malaika ndro, ye upvira iho yandzao, ye udjika usani mbe ndro yandzao, hakana nvuu, hakana puissance, yaani namna pvoko malaika wo udungana, groupe. Alize hazi waka ufanya pvwadzima, haka utoyi, haka ufanya ndrongo ndjema zindji, hado parwa Azazail. Wola Azazailu, yo raha kadjaka uparwa shetwani, kadjaka uparwa shetwani, kwa wakati uwo kadjaka shetwani, wakati uwo kadjaka uparwa Iblisa, au kadjaka Iblisa, wakati uwo kadjaka uparwa Iblisa, sha ngu parwa Azazailu, Azazailu, uwo ndo la mharamu Iblisa. Haizo, wola Iblisa, hende handiso, pvwadja pvwatolwa djini la pvili. Ndo la Iblisa, hadja pvwatolwa djini. Mwenyezi Mungu hadja umbu djini lasa tsena, ikao le djini linu, woyi nde mdrumshe wa Iblisa, yaka uzaya ye naye e madjini. E madjini yanu, wayazaya pia, waza mendji. Yo raha Adamu toujours nge pvontsi pvala. Yo Adamu ye nge pvontsi pvala, hasa hapva le kafu libihanyiwa lingilo pvala, le kafu libaki pvala hata liwolo ngilo yapvo ye forme ngiyo pvala. Sha mndru ngono forme ya mndru djoko fanyiwa, sha Adamu raka djatulwa roho ngiyo pvala. Halafu, wola shetwani, Iblis, hasa zaya. Pvo yazaya, e madjini yandiso zaya, e madjini ngao mendji, Mwenyezi Mungu hambu yala madjini mendji. Madjini yandiso dja mendji, madjini yarendeha mendji, yasa yadzubwa harimwa shipvandre sha ntsi, yandiso yenshi, ye hila na izo pia madjini, yandiso uzungulia. Ye madjini yasa yangao mbinguni, wakati ye madjini ngao mbinguni. Na le djini laka uzaya la handani, le djini linu yo hambwa Swafuriya. Ngapvo wanazioni wamba ka le djini lo hambwa Swafuriya. Yaani ndo la mdrumshe wa shetwani Iblis. Nde le djini laka uzaya lo na shetwani. Lo hambwa Swafuriya. Sa kweli besa inu sufuria. Kweli, besa inu sufuria. Mharamu yaka uzaya na shetwani. Mharamu yaka uzaya mazetwani yanu. Kweli, inu sufuria. Inu sufuria kweli. Aibo, haliye uparwa Swafuriya. Sha ye épisode zodi ngari mshandje wa ye Swafuriya iyo, rambe ye sufuria. Kweli ye sufuria. Sufuria mna haramu. Inu harimwa épisode zodi numéro 2, ngaridjo humkausa ye Swafuriya iyo, rimwambe uka we sufuria ba we tsi hindru. Mndru aka urizale mazetwani wao, Mngu hahumbu izo kweli, sha we mndru aka uzaye mazetwani yanu yadja ndo ritabisha. We mndru aka uzalia shetwani wana wadje wado risubia. We mndru wakauzaliya shetwani meze nuhusi za ngamizo wano malahoni. Inu sufuria kweli, we iswafuria. Mnyama mdjo ndo mpara sufuria. Mimi, inu sufuria swafi. Intsi, inu sufuria swafi, inu sufuria, sufuria, sufuria. Mimi ntsamba ye sufuria. Sufuria, intsi, ndo. Haizo, wala madjini waumbwa, wala swafuria, au la unambe sufuria, wala swafuria hazaya shetwani. Wene ye madjini, wene ye mahayo pia ngapvirao, ye malaika ngwaona zihazi zahao, ye madjini ngwaona zihazi zahao, ngapvo madjini wafanyao ze amri, pia ngwadungao. Wakati wo kapvatsi djini yaka kafiri. Wakati wo kapvatsi djini yaka kafiri, she madjini waka Waislamu wontsi pia, wakaudunga ze amri za Mungu, shetwani nde yakahudja ya trouble madjini, ya wa trouble wamdunge ze amri zahahe, yarenge wala mazetwani, ya warende wandru wahahe. Ngapvo madjini waharaya ze amri za shetwani, wawo hambwa madjini Waislamu. Yaani haina djini yaharaya ze amri za shetwani yatsumdunga, wawo nde madjini Waislamu. Wako Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ukana, ye madjini, wo hula ziba, wo hula na madzi ya mbe, na madzi ya mbuzi, na madzi ya nkuhu zinu zinyama. Sha ukwale madzi ya mwanadamu. Na haramwa djini uridharau swafi. Djini, ye hula madzi ya mbe, ye hula madzi ya mbuzi. Sho shahula shahe. Djini hula madzi ya mbe, madzi ya mbuzi, sha madzi ya mwanadamu ye kali. Shetwani, djini ye kali madzi ya mwanadamu. Amba, no, no, no. Tsudjani le viho la mwanadamu wo, no, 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 no. Mwanadamu yatsongeza nangamiziwa ndjeni le viho la hela, no, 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 no. Madjini ye kali. Isho, yo nde riziki, Mungu amnika riziki, yado hula madzi ya mbe, madzi ya mbuzi, yado la madzi shi djini. Sha haraya amba kana hula madzi ya mwanadamu, no, no, ntsina uyala, le viho lahawo ilo, no, no, ntsulitsa. Shina haramwa djini uridharau, madjini, uridharau swafi. Madjini wanu wandisa wadui swafi, uriyenga swafi, uriyenga swafi madjini. Madjini wanu makafiri, sha nde maislamu. Ye maislamu swafi, sha wala madjini makafiri, uriyenga swafi, na haramwa budja. Halafu tsi bahi Mtrume alayhi swalatu wassalam, wakana, eka mndru ngwendo shosha uso. Ka ngwendo shosha uso. Hau ka ngwendo shosha dingu. Mtrume nde hamba, ani mndru yatsirenge shiba harumia. Utsirenge shiba hushirumia. Ule zibada, utsirenge shiba hupanguwa. Hauka ye madjini wo hula shiba. Yaani ye ziba, riko hula, ye madjini wo hula. Madjini ye hula shiba. Ngono shiba sha nyama shila. Ngono shiba sha nkuhu shila. Shiba sha nkuhu, shiba sha nyama, shiba sha mbuzi. Basi ye shiba shila djini ye hula. Djini ye urenga hale ziba. Nde mana Mtrume swallallahu alayhi wasallam kana mndru kado pangulia. Mndru karenge shiba, eka hondo mshanani wapangulia. Eka kudja hundra madji, wastandji, renga mba papier ustandji. Kudja hundra papier, renga mani, beshwa mani ya mri, mani ya mkoroshe, mani ya yembe, urenge upangulie ze habari zile. Sha utsirenge shiba. Mndru karenge shiba wapangulia. Hauka shiba shila sho uliwa ne madjini. Na apvo ngapvo madjini Waislamu. Ye madjini Waislamu wao ngwaona besoin wale, wo madjini Waislamu ngwandzo wale mba hindru. Wala hadisi, halafu ngwandzo wale mba hindru, mtsi wadhulumu. Basi ye suna Mtrume hamba ukana, eka mndru ngulo shiba, eka ngolo shiba sha nyama, ngolo shiba sha nkuhu, ngandzo ule hata ye shiba shitsikane nyama. Shike vide, vide. Sababu hindri, hauka madjini, eka shiba ngisho na nyama, wo kwadjihula. Ye madjini wo tabia. Wo hamba uka intsi riziki yahatru, inu riziki ya mwanadamu. Wo kwadjihula. Ye djini ye handza shiba shikaye ruvu, ye shiba shitsikane nyama. Sha ini sawa hale shiba, warantsi wana nyama, wendji nyama, nyama, nyama. Yapvo djini kana hula. Ngudjo amba intsi riziki yangu, ngudjo rantsi za mbwa. Ngudjo rantsi za mbwa, yende ya hale. Ngudjo rantsi za paha, yende ya hale. Madamu hawono shiba ngisho na nyama, djini kana hula djini. Na apvo ngapvo madjini Waislamu. Ngwaona besoin wale mba hindru pvao. Ayizo, yapvo yo ndjema eka ngolo shiba, mndru ya hangu ndo nondo nyama. She problème apvasa, eka mndru ado zifanya, na izo Mtrume nde hamba, mndru ngudjo nde zo ambilwa ila nkazu. Djawo tsi djawo. Weze kweli. Mndru ngudjo nde ziwata, eka mndru ado andza zifanye, mndru ya hangu shiba, nondo mndru arenge shiba, shila ngu hangu, ngu hangu. Wanu ngwadjo ambe bwana we nkazu. Kula tse shiba isho, babu nkazu. Apvala mndru ambilwa ye nkazu. Hakika mndru ngudjo nde zo ambilwa ye nkazu, na pvala ila nde suna. Pvala mndru ngusikini ye madjini, ngamwishiya bo wandru, na mdo renge ziba izo mwezi pveresa ndrondrondro. Na mpverese mba nyama iyo ziba zitsikene hata mba nyama. Ngoshiyo bo Anasi, hau, mwananyasi Anasi, tsuwa, wonga mwono ngodungu Anasi. Ngoshiyo bo Anasi, sheleka uparisa nyama, shiba, shilo na nyama utsi, hentsi pvapvi hata tso ipveresa bo Anasi. Eka katwariho uliyo, katwariho uparisa ze nyama nkali nkali izo, tso pveresa, pveresa. Ngoshiyo bo MC Shababi, hau, waka mwono MC Shababi, wahenga harumwa ze darasa, udunga ze darasa MC Shababi. MC Shababi, ngonika uparisa mbeza nyama reni, ho bo MC Shababi, tso pveresa, pveresa, utsi hentsi hata. Yedjo hambiya nkazu mwambiye ka she nde suna, renga upverese, pverese mba mafitsiyo, pveresa. Pverese mba mafitsiyo, utso ikaza wende, Uhangu wemba hindri niyo, wandru wado hangala ukabo, wabadi wewe nkazu, wabadi wewe nkazu. Angala uberese, na mberese mba mafitsi yo. Kamwona hau, wanasho hatru mweparisa wanaziba wao mtsi wapve nafasi, na mwaberese ndo wanasho hatru, bo wadzadze hatru. Wanaziba wao mwakazi pvahanu. Ika mramba we nkazu mwambia she mi tsi nkazu, mwamdunge suna. Mndru amba inde suna, inde suna, inde suna, renga ukaze yapvo, mi inde suna, inde suna, uberese. Na mberese wanaziba wao mwaberese, beresa. Na mfanye mba beresation iyo, mba beresation iyo mwiberese, beresation, beresation, na mberese mba mafitsi iyo. Na mberese mba mafitsi iyo mwikazi pvahanu wanaziba wao mdjibiwe ndro ndro ndro, mashallah, na mdjibiwe. Na nyasi mdjihundra Usaudia pvanyu, Arabie Saoudite, na mberese wana nkuhu walo iyo. Wanaziba wao maberese ndro ili msaidie madjini, na mwasaidie. Eka mramba we nkazu, ambe ashi mi tsi nkazu. Mtsambe pvaho kutsu lamani. Mtsambe ngo lomani pvaho. Ula sabari. Mtsamba mimi tsirenge shiba mi nsuna sha ngo tso lamani. Ko ngo lo salade ya lamani. Mtsambe okata pvaho ngo tso la shahula sha heze mbuzi. Ula sabari. Eka mndru ando andza utseshe, ka urenge shiba ngo bereso, mtsamba ta pvaho utso la shahula sha heze mbuzi, ko urenge mana mbuzi huli pvaho, huli salade, ze mbuzi zo ula salade, mbe zo ula masalade. Haizo pvaho hata pvaho utso renga mani huli, hata mbuzi tso lamani, pvangu ni bule mba shiba lile. Eka hambia uka pvanu, ye shiba isho si unika ze mbwa ohatru, mtsamba kapvatsi le salade, si unika ze mbuzi ohatru. Ladis. Shele mndru atsodja huti na article, eka mndru hambia uka, ye ziba, yo si kari do hangu wadjau, yo si kari hangu wa mndru hantsi mndru ala atsari nika ze mbwa zili, mndru amba pvatatu pvatso hatru, ye mani yao, si unika ze mbuzi, hatru, ze mbuzi, so si wanika mani, ne ze mbe, si wanika mani, yo mlawe mani yao. Ladis. Ko salade ya lamani, ya lamani, angodjo kamba shile ndri, la, ya tsimani, ko ya lamani, ngaritsingo lamani, dja mbuzi. Ya wemba shiba, ridhulumiwa za barindi mndru atsiberese mba shiba iyo. Ayo, narendeleze habari. Aizo, ngarindjiao harimwa ze habari, enamna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakauhumba mbaba hatru Adamu, shetwani Iblisa, hasa nge shefu, bo mze Iblisa, nge harimwa deba, ngapvo madjini wafanya hila. Yo, apvo pia Adamu, emaha yo pia nge pvontsi pvala, Adamu, apvo raka djatulwa roho, Adamu nge pvontsi pvala. Basi, waka wandru madjini, e madjini wala wafanya nayi, wafanya acte ndziro, e madjini wala, wafanya acte ndziro, wakauwana, harimwa shipvandre sha ntsi, wakaudjiwana, Mnyezi Mungu akaupvua malaika, wende wangamize madjini yala, wauwe madjini yala, wawangamize, watsidjo ta ufisidi fuasaya, basi ya bale délégation yahe malaika wao Iblisa. Subhanallah. Shetwani. Wakati wado wakana daraja shetwani. Adamu Azazailu, Azazailu. Ye délégation yahe malaika yakaupvewa. Yende yangamize madjini yakaufanya ze hila harimwa shipvandre sha ntsi. Basi e ya bale délégation, e shefu wahayo ndo yi Iblisa, Azazailu. Ya bale délégation, yende yaka shefu yakautowa ze ordre. Haya, attaque, haya, nara attaque, haya, narfinja. Umnara mwa Iblisa. Wakana sheo Iblisa. Wakana daraja usoni malaika. Wakana daraja swafi. Wakaudjua ndrongo zindji. Wakaudjua ndrongo zindji Iblisa. Waka danger. Wo mndru yakana utukufu ndro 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 Iblisa. Haya, e bandao. Halafu, e malaika wadopvira. E malaika ngwapvirao, ngwatsungo parisa Adamu pvo yalazwa pvala. Ngwatsungo parisa pvo yalazwa pvala. Apvo wamparisa pvo yalazwa pvala, eza djiri ndezi. Yende ngwadungo na madjabu e malaika. Ngwadungo mwangalia ye mbendro yalala pvontsi pvala, eba shinu hindri. Eba ni Mnyezi Mungu ngumbo hindri, baba ni we mndru ngudjoka uka forme ndje, ngudjoka uka dje, malaika ngwadungo djuzisa. Sha shetwani, heni sa yapvira, yaone ziungo za Adamu zilo pvala. Shetwani adolire mandaro. Yo nde koru yo, raka djatulwa roho. Nde koru ya Adamu. Pvo yahantswa pvala, shetwani hamba, e forme yahe ziungo zinu mona ma, ngapvwadjoka udja ndrongo za bizarre. Ula shetwani, umndru akana uwezo. Shetwani hamba mtsona me mndru yalazwa pvanu, ngudjoka udja na ndrongo za bizarre. Nawe kadwandzani kwa utukufu raha na mi ntsi na ukire mafitsi yao. Ula shetwani. Ula shetwani. Shintsi hindru shetwani. Ingo tsorenga rara djatulwa roho. Bali shetwani mnara mwabuja. Utukufu yanikiwa uwo yakauzungula ina malaika hopia. Sha hatsuandisa husuda. Pvanu ezangamiza shetwani ndrongo mbili. Husuda na kiburi. Izo nde zangamiza. Yo nde madhambi ya handani yafanywa duniani. Premier péché dans le monde. Le premier péché dans le monde. Subhanallah al-azim. Ye madhambi ya handa, le dhambi la mwando, premier péché dans le monde. Le dhambi la mwando yo ni lafanywa duniani. Husuda, roho mbi, nda ilambwa husuda, nde roho mbi, roho ya moro, ndo ndrwa roho ya moro. Mdjo samiye connexion ikaibegi, connexion ikaitawa. E connexion yiwahita, wamdjo risamihi, ili ritsidjo latsa wakati mwindji, ba wandru wasa warendedje, apvasa ngamwono isa ngendawo, e connexion iketrawo, iridi tsena, iredjei, alhamdulillahi rabbil alamin. Ola mndru ni paro, nde yatsongeze connexion itawao, ola mndru ikao ngu ni paro, nde yatsongeze connexion itawao. Ngamdjo risamihi ba ola mndru uparo, ardjo endelea apvasa rindji. Haizo mna haramu wa shetwani. Ola mna haramu wa shetwani Iblisa. Heni sa yapvira, yawona eziungo za mbaba hatru Adamu zilo pvala. Ngutso zangalia ezirudja. Ngutso zangalia ezihusudi. Ngutso amba, ya mwono hama mndru yalazwa pvanu. Enamna niwonao yinu. Hama ngudjo kahudja ninkwa sheo. Hama ngudjo kahudja ninkwa utukufu. Nami ntsina ukubali ya ninkwa sheo raha nami. Ntsina ukubali sheo nilo nisho shinu yadje yake dju raha nami. Ntsina ukubali yadje yanitawalie yakene daraja raha nami. Shetwani handiso husudi mwanadamu. Shetwani handiso husudi mwanadamu. Rangu hale. Halafu shetwani hakana ila kiburi yahe. Uka katswandza yawone mndru itso tsi ndaye. Yena udjewiri. Yena udjewiri, shetwani, yena kiburi, yo nde mana pvoko wandru wa handani bure bure. Wao ndo wandru wadjo utrende wadungane na Iblisa na shetwani undjio harimwa jahannama. Wao ndo wandru wa handa swafi. Wadjo udungana na shetwani direct undjio harimwa jahannama khalidina fiha. Wadungana undjio harimwa mndro wa jahannama. Ndo wadjewiri, no wendza ze roho za husuda. Husuda, husuda. Mndru atsone aone mwananya, hundru mdrume, mndru atabihi roho. Aone mwananya, hundru mbahazi, ye roho isikiti. Aone mwananya, hundru mwana, mndru asikiti. Izo ola mna haramu wa shetwani. Let's go. Ola mna haramu wa shetwani. Iblisa, shetwanu lain. Heni sa yapvira, yawona eziungo za mbaba hatru Adamu, hatso ndo mhusudi. Yo kumhusudi, roho mbi, katswandza yahundre ndjema. Hani ngono ka yatsidja tukuziwa raha naye. Yatsidja hundrwa ni ndjema raha naye. Haizo ndo mahala pvwakahandisa le dhambi la mwando duniani, husuda. Le dhambi la mwando lafanyiwa duniani, husuda na kiburi. Hauka shetwani husudi mbaba hatru Adamu, haono ka ngudjo kaudja ninkwa sheo, haono ka ngudjo kaudja ninkwa utukufu, pvahe handja husuda, handiso myenga, raha idja trilwe roho randzi, hauka sa sante uke mndru yalazwa pvo ntsi pvala ngapvo ndrongo. Handiso myenga bure, handiso ukana kiburi, wola shetwani hende daraja, hadorema eziungo za Adamu. Wakati etso pvira, izo ziungo, mbe ndo hantswa pvo ntsi pvala haireme ndraru, Iblisa, wakati etso pvira pvala, wola mna haramu handza zaili, etso irema ndraru dua, haireme ndraru. Halafu le, eziungo za Adamu, zidodiha hama, gwa, gwa, zidonda zediha, gwa. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, hamba ndini, من صلصال كالفخار. كالفخار. Yani, idonda ta, le kafu lila, lidonda ta le rema, bwa, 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 le kafu, lidonda ta le lila, le kafu le mba ndo ya hantswa pvo ntsi pvala, ibihanyo ila, Adamu yakahumbwa, shetwani hari husudi, hahusudi Adamu yalazwa pvala hata, pvala kadja trilwa roho, hamhusudi hata yende hata ndo mreme ndraru, dwa, yetso pvira pvala mreme ndraru, tra, mreme ndraru ngodjo ona, enza, shetwani enza, ene zindrongo zahe ula tarida pviri pvale, dra, reme ndraru, enza, na haramu wa shetwani, shintsi hindru, na haramu shintsi hindru, swafi. Oharimwa ye épisode numéro 2 ngari hulaani obo shetwani. Na haramu wa shetwani, Mngu na mlaani, swafi, halaaniwa sha shintsi hindru. Yani hatso ndo pvira basi ye roho mbi ye wona ziungo zila ngizo pvala, kadja mrongoza, kadja mreda nayi, zila ziungo zalaziwa. Wala mri asapangwa lala pvo ntsi ra katsina roho katsudisa, sha itso nerve hapviri pvale dwa, hamreme ndraru, hamreme ndraru ndraru, hendza, basi. Haizo shetwani handisa owadui no roho mbi wahahe na sira ngu hale swafi. Na haramu wa shetwani, shintsi hindru. Haizo, baanda yapvo eza djiri ndazi. Baanda yapvo eka rudandza riwaswili omahala eka udo rendao, wala mna haramu wa shetwani, hakaufanya ze batani zila na zila, wakati iyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja hakautriya mbaba hatru Adamu ye roho. Baanda Mwenyezi Mungu yakautriya mbaba hatru Adamu ye roho, Mwenyezi Mungu hambiye malaika wontsi piya. Mwenyezi Mungu hamba ndini, فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Eka sa tsitriya emndru ulo pvo ntsi yapvo, eshiumbe ni shiumbao shilo pvo ntsi yapvo, eka sa tsishitriya roho, shisa shindjiya roho, ngamdjo usujudiye mndru wo nyontsi piya. Inu kwatsu msujudiya umuabudiye, la. Inu yo hambwa sujudu takrim. Inu ngwatukuzao Adamu. Yetsu kari ngo msujudiya umuabudiye. Inu yo hambwa sujudu takrim. Inu sijida waruhusiwa watukuze mndru wola. Sha inu tsi sijida uka wamuabudiye. Mwenyezi Mungu hamba فقعوا له ساجدين. Eka sa tsitriya roho, yeshiumbe shilo pvo ntsi yapvo, handja roho. Mmono hasa handja roho, ngurongoo, ngudiso, فقعوا له ساجدين. Basi na mse nyontsi piya nyi malaika mumsujudiye. E baanda yapvo, e malaika wasa wavizewa wontsi piya wasujudiye. E malaika wontsi piya wasa wavizewa wamsujudiye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala oharimwa le kafu linu. No udongo unu. Embe ndru ya trende ya yiumba harimwa Adamu, haumbu mba hindru yambwao ja'ba dhanab. Mwanadamu, le kafu la udongo, embe ndru ya trende ya umbwa, harimwa le kafu ilo, harimwa eziungo za mwanadamu. Embe ndru ya trende ya umbwa, yaka uprépare ye nyama yahatru ne ziba, mna shiba mtiti wambwa ja'ba dhanab. Mtrume nde avamba, Mtrume nde azamba, harimwa hadith yarengwa ni Muslim. Mna shiba mtiti, ye hambwa ja'ba dhanab, ja'ba dhanab. Emna shiba mtiti uwo, uwo nde mna shiba ya trende ya umbwa. Emna shiba uwo ngo harimwa omzo wa dingo. Nda ilambwao tsidji verte corne blanche, tsidji verte corne blanche, tsidji verte corne brune, tsidji mndru amba ndopvi. Emna shiba mtiti uwo, uwo ngo harimwa ye verte, tsidji corne blanche, tsidji verte corne brune, ngamdjo nesheleza mtsu djamra mbadje. Tsidji verte corne brune, tsidji verte corne brali, tsidji verte corne brali, je sais pas comment on va dire, je sais que verte corne brali ou juste corne brune. Haya, akiso, emna shiba uwo ngo harimwa omzo wa dingo, harimwa ye tsidji ye ko, mndru ambe ndri nde verte tsidji corne brune, ngamdjo nesheleza ba mtsu djamra mbadje Shifarantsa. Haya, basi ye mna shiba mtiti uwo, uwo ye mtiti, rahana sindano. Ye hama mna sindano, mtiti, mna sindano. Basi mna shiba mtiti uwo ngepvo harimwa omzo wa dingo, ngepvo harimwa omzo wa dingo, mtiti uwo. Halafu Mtrume alayhi wasallam, harambia ukana, منه خلق آدم. منه خلق ابن آدم. ومنه يركب. Emna shiba mtiti uwo, uwo nde yaka upangwa mwanadamu. Uwo nde yaka upangwa enyama ne ziba za mwanadamu. Ye nyama yinu rilo nayo ne ziba. Zika upangwa ne mna shiba mtiti uwo. Mnyezi Mungu hatrenda umbwe mna shiba uwo. Mnyezi Mungu aumbwe nde ila ngombote, nde ila colonne corne brale, ndiyo corne verbale, ndiyo colonne vertebrale, ndiyo corne verbale, nde colonne, colonne verte, ndiyo corne verte, colonne verte carbale, ndiyo, nde colonne verte carbale, ndiyo, muhimu ndiyo, nde colonne verte carbale. Colonne verte carbale, nde colonne verte carbale inu, carbale. Naam. Nde carbale inu, verte carbale. Halafu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatrende haumbwe mna shiba uwo. Basi pvo yaumba emna shiba uwo, pvo yaumba emna shiba uwo, ndo wazo bati zau. Pvo yaumba emna shiba uwo, emna shiba ula nde yakahenda yapange eziungo. Nde yakahenda yapange eziungo za mwanadamu. Hakahenda yapange nyama ne ziba. Halafu mna shiba uwo, uwo yeka unguha. Yambwa ja'ba dhanab, yeka unguha. Yeka unguha, yeka vundziha, yeka pvi. Yeka undziha, yeka pvi. Subhanallah al-azim. Kana hupva, kana hupva. Ye mna shiba mtiti ulo harimwa ye colonne vertebrale, tsidji vertebrale yo, tsidji vertebrale. Harimwa ye colonne, tsidji vertebrale yo, colonne vertebrale yo. Basi mna shiba uwo yeka vundziha, yeka pvi, yeka menye. Mwanadamu ngudjo hupva. Mwanadamu ngudjo djuwa yapve. Yafe, yawole, emna shiba uwo yeka wolo. Ngodjo pvitsa maha shihwi ho kaburini, eziungo ziwole, emna shiba uwo yeka wolo. Wa mna shiba ye hambwa ja'ba dhanab, kano paro wola. Emna shiba uwo kano paro wola. Halafu mna shiba uwo, uwo nde djo kautsongeza enyama ne ziba ziridi ziredjei. Wakati Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadjo kautsaha yadjuso wanadamu, yawaredjeze ze roho. Yapvo basi roho ngedjo mahala iliyo. Eka ze roho, Mungu ngena ze roho. Basi ngutsodjo amba ze roho ziredjeyo mahala zakaya. Basi mna shiba uwo, ngutsodjo rudi yavure ila nyama yawola redjeze. Subhanallah. منه ركب ابن آدم. Nde mna shiba uwo. Eka Mnyezi Mungu amba, namdjuhe, bahi mna shiba uwo. O mahala liyo kadjawola. Halafu mna shiba uwo ngena kodi, Mungu amtria kodi. Emna shiba uwo ngena communication ne roho. Ye roho yaho ngiyo ha Mungu, sha emna shiba uwo nge kaburini, hau nge barini, emna shiba uwo ngena konti. Ukudona ndo waheze mizinga neze misili wadungo beha. Wo urenga mna puwe mna hindrini, wende wakaza mahala. Wabeha misili. Basi misili nge behwao, sha ngedjo enda hata ireme mahala wakaza mna hindrini wala. Kudona ndo za misili zo. Unadungo beha ze misili, basi wo kana mna hindrini wahuka, wo kana mndru waho pvontsi ende akaze, uka ngarandzo reme nyumba fulani. Basi ubale mna hindrini ende akaze harimwa mna nyumba ule. Ula disi, ende akaze mna nyumba ule. Mndru akaze pvahanu pvala, ngodo akaze pvahanu pvala, halafu emisili nge ruha direct, sha ketsu rema ze nyumba zinu, wadjigendo yareme pvala, hauka ise kazi ziwo mna hindrini pvala, nge ivurao. Basi ye mna shiba woyi. Ye mna shiba woyi, woyi nde djo kauvure nyama iredjei. Nde djo kauvure ziba ziredjei. Woyi nde djo kaudjuliza ye roho uka ngami pvanu. Roho kayina enda yandje mdrwadji. Roho yaho kayina udjo ndje ziungo za mdrwadji. Roho ya fulani kayina udjo ndje mdrwadji. Hauka hayina roho ngiyona e direction, hayina roho ngiyona e direction, hayina roho ngiyona mahala direct yendao. Ngiyona e direction, ngiyona e shiba, ngiyona mna shiba woyi, hasani nkwa ye point, hasani nkwa ye code yaho ka, ye code yaho tsole pa, ye roho ngetsungo redje mna shiba. Basi roho yendja mna shiba, e ziungo ngatsungo redje. Ye roho ya wola iroha pa, indja mna shiba wahe wola, mna shiba wola, e ziungo ngatsungo redje, e ziungo ziredje. Allahu Akbar Jalil, Allahu Akbar Jalil, Allahu Akbar Jalil, subhanallah. Hayizo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haumbu mwanadamu, baanda ya umba Adamu, hambiye malaika ukana, فإذا سويته، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي, ikasa tsimtriye roho, tsimtayarisha pvalo tsimtriye roho, فقعوا له ساجدين, ngamdjo humsujudiya. Baanda yapvo Mnyezi Mungu hatriya Adamu ye roho, ye roho ya Adamu itrilwadje, raha ye malaika wadja msujudiya, raha ye malaika wadja msujudiya, raha. Basi ye roho yakaundjiya, yandiso pvira ho itswani. Ye roho yandiso pvira ho itswani, ndapvani, ho itswa dju, ye roho. Ye roho ya mbaba hatru Adamu, pvo yakaundjiya, yandisa she hitswa ho ndjiya, ndo itswani. Yo, nde mana pvoko e roho, eka ngerohao, yo handiso minduni. E roho ya mwanadamu. E roho ya mwanadamu, wakati ilawawo, yo handisa harimwa e mindru. Yandisa harimwa e mindru. Halafu yo uvurwa, yo uvurwa hata idja pvo ntsi komyo dju. Ivurwa idja dja. Halafu ibaliyo henda pvo mbinguni. Nde mana pvoko eka mdru ngufo mdru ubuwe matso. Udona mdru hafa, ibuwe matso djao. Hauka pvala e matso yadungwe roho. E matso yadungale roho pvo yendao. Rrrr, yadungale e matso. E matso ngangale roho. Rrrr. Nde mana pvoko embe rilo hamwando mdru akufa, mdru pveza mba e matso. Hauka pvala e matso yaka utabiha pvo yaka ungale roho. Rrrr. Eka mdru mwema hadjibiwa. Sha mdru mdru mba e matso yadjibiwe. Eka mdru mwi mba e matso toujours. Hayizo, yo nde mana Mtrume alayhi salatu wassalam yamba ukana, eka pvwafu mdru, wandru kwadjo homesa mfu wo. Eka pvwafu mdru, wandru kwadjo homesa mfu. Sababu ndri, eka ye mdru mwema, yapvo ngamumdhulumuo. Ze neema zahahe zilo kaburini, ye mfu wola katsiradhi. Ye mfu wola ngudjo mumani radhi ho dahoni. Hauka ngamumdhulumuo. Pvala ngapvo neema zilo kaburini zimlindao, pvanu mdja mumhantso hanyu. Yo ngiyo hama mdru yalalikiwa invitation, shapvihwa shahula shimlindao, pvaho djo mhantsi na ndzaya. Umhantsi mahala hundru adji na ndzaya, na pvala ngena besoin, pvala ngulindwa mahala nde hali. Hayo Mtrume wendo wendo suka, ekaya mfiwa ni mfu, nganyina maiti, wandru kwadjo homodziha. Na mdzihe maiti, hauka eka wola mdru mwema yahafa, wola mdru mwema nde yahafa, yapvo ngamumdhulumuo ze neema zahahe, hauka ho dahoni pvala ngutabiha pvelo pvala yatsudzihwa. Hauka pvala ze neema ngizo kaburi ngazimlindao, apvo ngamumtabishao. Eka ye mdru mwi, eka wola yahafa ye mwi mdru wa mdroni, yapvo mhantsi shonga ho dahoni, ze laana ngatsingo ndja ho dahoni tsena. Eka wola ulo ho dahoni mfu, wola mdru wa mdroni, shila tsi hindru, ngondo harimwa adhabu. Yapvo ze adhabu zo kazimlindi ho kaburini. Ye malaika wotso mdunga wandiso mretrape ho dahoni. Ye malaika ngapvo wako humdunga wandiso mretrape neze karboshi. Wo mdunga neze karavashi. Wo mdunga randzo dahoni wandiso mkaravashi we mbiha. Randzo dahoni hawo. Hayizo apvo ze laana zahe malaika wala waremawo mdru wala wamlaani. Yapvo ze laana izo ngatsungo ndjo dahoni. Ze laana izo ngatsungo djale daho. Nde mana mlo kana mbeze mtowe mdru. Eka ye mwema na mbeze mumdégage. Eka ye mwi na mbeze mumdégage. Ye mwema na mbeze mumbe harumwa ze neema zahe. Eka ye mwi na mtawe le bayilo. Yo nde mana pvoko harimwa e suna, eka mdru warwaya djanaza, wandru ndo wenda raka. Yo nde suna Mtrume sallam. Eka mdru warwaya djanaza, ngondo wadzihe, wandru ndo wenda raka. Prapao. Wandru kwadjo wenda mbapvi. Sababu ndri, hauka pvale mfu hasa nguono hwendao. Eka wola mdru mwema, ngamumdhulumu, ngutabiha pvwa ya homo henda. Eka ye mwi, basi ye djanaza ngedjo kandziro. Mdru mwi, ye djanaza ukandziro hata ndo tsodo diwaza, ndo tsomba, tsi ndiho, namredjei. Pvala ye mfu hasa hazorova, ye mfu hasa ngutabiho, ye mfu katsuandza, hasa wono ezi mlindao kaburi, hasa wono netawe, kaburi kula netawe, pvala hasa rwala. Zorova hasa rwala. Hayizo, nde mana ka mdru pveza utawa za shotani izo, mdru pveza. Hayizo nyinyi apvasa, mhantsi ze ndrongo izo, na randjari mwe épisode zote, hukatsa épisode zote, inu nge na nuwa uzindji épisode zote, ngelezao namna dunia kahumbwa, ne namna zidjiriyo tsena, yo ngelezao pia, hauka apvasa inu, mdru ngutso hantsi wakatsudziwa, ngawapvirao 2 semaines, zabari natsudziwa, ari mpaka mwana he hadja. Yaani, apvo ndizo mdru asa hafu katsudziwa, e mwana he nge Farantsa, mdjomba he nge Farantsa, tsidji mwana mshe he nge Paris, wala nge Marseille, yapvo e maiti zilo, ketsudjo udziwa, mpaka hende, e kudjo kenda fanya, eka hende. Eka hende kudjo kenda fanya. Ngudjo kenda mredjeze roho. Eka hende kudjo kofanya. Ani, ngudjo kofanya. Ah, yende, subhanallah. Mtrume sallallahu alayhi wa sallama. Mtrume sallallahu alayhi wa sallama. Wakati mwana he hafa Zainab. Mtrume wakati Zainab ya hafa. Mtrume ho kaburini. Mtrume hamwangaliye. Mtrume hamba. Mtrume hauzisa, "من منكم صلى الليل؟" Endo pve yaswali djana swala za masihu, yadzube ho kaburini, yalaze mwana hangu. Isho ezo Mtrume hamba, hamba: من منكم صلى الليل. Endo pve yaswali swala za masihu djana, yadje yadzube ho kaburini, yalaze mwana hangu ho kaburini. Djana Mtrume yakaufanya. Mtrume kadja dwambo ke mwana mmahe nadje. Mwana mmahe. Pvani mtsozi ngarabotsi. Pvani ulazo mndru kaburini wandru wangale uro Mungu. Wandru wangale uro Mungu nde ulazo mndru kaburini. Hauka pvala mndru uro Mungu eka hahulazo kaburini, pvala ze swala yaswali yo ne ze ibada yafanyao, ngaziko shifa yaho kaburini hula, ila shifa. Ngwangalo mndru yaabuda Mungu ze ibada zahe yapvo yahulazao kaburini hula, ze ibada zila zike shifa, zihusaidiye mbapvi ho kaburini hula. Pvo yaka ula mndru wa kheri, pvo yaka ula mndru uswali, ula mndru wa imani nde uhulazo. Sha tsi ndo kare mwana nadje, eke mwana ilo bandi. Yadja mlazize ho mdjahannama. Yadja lazize mdzadze wahe ho mndro wa jahannama. Na msise mwana, pvala hata ze nyile zanyu zo Bob Marley, yadzubo kaburi, ngulazizo mdzadze wahe na nyile za Bob Marley. Na mdzubise mwana, ula mndru we hata nkame. Na mdzubise mwana. Yabale nkame ila ndzo kaburi, eba we malaika ngwatsungwa ndiso biha direct. Uke wabani wende mwana aho, tra, ngutso ndiso remwa. Wa nyile wende mwana, tra, ngutso remwa direct. Eba ni wo yaka unwe mvinyo aba hande mwana, tra, ngutso ndiso remwa. Danger.